أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الحيض. Хьайза ахькамаш белгалдеш дола баб да ер. Хьайз вай мел оалаш хана, фуд оал вай цох: دم طبيعة يخرج من أقصى رحم المرأة في أوقات مخصوصة, яхар из. Эггара хьайз хинна кхалсаг Бани Исраил кхалнах ба, йоах имам Бухаречо. Хьа вайна дена хиннад яхар бакъ дац, йоах. Дала хьакхеллад. Сахьихь Бухаречо, имам Бухаречо, Ӏаламнаха аьннад. ХӀанз из как подтверждать деш ваха укхаза верси, эггара хьалха хьайз дена хинна болаш бола кхалнах Даьла лаьтта, Бани Исраила кхалнах ба, а вай нана хьа вайна дена хиннад аьннад цхьаболчар-м, аьннад цо, из как будто слабо верси оттаяь, ер цхьа дикагӀа верси йолаш санна. Имам Къалюби из ала гӀерташ ва. وما يذكر معه, хӀанз цунца Ӏохьоахдеш дола хӀамаш, من الاستحاضة والنفاس. أقل سنه, эггара кӀезигагӀа хьайз хьадоладала йиш йолаш йола кхалсаг, 9 سنين, 9 шу далар да, قمرية долаш дола 9 шу. تقريبا да из 9 шу. تقريبا алар укхун маӀан фуд аьлча, укхо: فلو رأت الدم, цӀий бӀаргадайнад кхалсага, قبل تمام التسع, из 9 шу хьалдиза даллалехь, بما لا يسع حيضا وطهرا, хьайзи тӀухӀари хиллал боацаш болча боарама, فهو حيض да-кх тӀаккха. أو بما يسعهما فلا, дац. Значит, 16 дисача хана дуллой дац, хӀана аьлча 16 дийнахьа أقل الحيض, أقل الطهر хила йиш мий, эггара кӀезига хьайз сутка дар, эггара кӀезига долаш дола тӀухӀар 15 дийнахьа дар. Значит, 16 дисалехь доладенна дале хул, 16-нел дукхагӀа дисача хана хилац яха маӀан хилац. وأقله زمنا, эггара кӀезигагӀа йолаш йола ха цун, يوم وليلة, дийи бийсеи боарам ба, أي قدر ذلك, из дийи бийсеи боарам ба из. متصلا, дӀахада ца хадаш хьадена дале уж, كما يؤخذ ذلك من مسألة تأتي آخر الباب, чакхдоаллача метташка ӀодоагӀа из. وأكثره, эггара дукхагӀа дар, 15 يوما بلياليها, 15 дийи 15 бийса, 15 дийсал тӀехьа доале, цун хьаухар хьайз дац, значит. وإن لم يتصل, из муттасил долаш дӀадаха деце а. أخذا, ер хьаийцад вай, من المسألة الآتية, тӀехьа ӀодоагӀача масъалатах. وغالبه, дукхагӀа болча кхалнаха хулаш дар, ستة, ялх ди, وسبعة, ворхӀ ди. كل ذلك, ер еррига а сутка кӀезигагӀа йоларг а, 15 сутка дукхагӀа йоларг а, ялх, ворхӀ гӀалиб йоларг а, بالاستقراء من الإمام الشافعي. Имам ШафиӀийчо баь тохкам ба-кх, Даьла лаьттара кхалнах тохкаш. ХӀана аьлча 12 суткал дукха ахац аьнна ма хиннадий хьалхарчар. ШафиӀий ма вий хьа 15 сутка ух аьнна, хӀана аьлча хьанехк Даьла лоам-юрта ца вахача хана цар кхалнах 15 сутка ухаш бар. Значит, цхьа паргӀато уже кхалнаьха ухаш я. وأقل طهر, тӀаккха эггара кӀезигагӀа болаш бола тӀухӀара боарам, بين الحيضين, шин хьайза юкъе доагӀаш дола, حيضتين زمنا, 15 يوما хул тӀаккха. 15 суткал кӀезигагӀа тӀухӀар хила йиш яц, значит, 15 сутка чакхъяллалехь цун бӀаргадайна долаш дола цӀий хьайз хилац. لأن الشهر, бутт, لا يخلو عادة عن حيض وطهر, дукхагӀа йолча хана хьайз, тӀухӀар долаш ма хулий. ТӀаккха وإذا كان أكثر الحيض 15 يوما, эггара дукхагӀа дола хьайза боарам 15 сутка хилча, لزم, хаьдда соц, أن يكون أقل الطهر كذلك, эггара кӀезигагӀа тӀухӀара боарам 15 сутка хила еза-кх. واحترز بقوله بين الحيضتين, аьлар цо. Шин хьайза юкъе йолаш йола срок, аьлар цо. عن الطهر بين الحيض والنفاس. Нифас чакхдоаллашехь хьайз доладала йиш я. فإنه يجوز أن يكون أقل من 15 يوما, 15 суткал кӀезигагӀа хила йиш я. تقدم الحيض, хьайз хьалха хуле а, كما سيأتي آخر الباب, ӀодоагӀа из, أو تأخر, тӀехьа хуле а. بأن رأت النفساء أكثر النفاس. 60 дийнахьа дар-кх أكثر النفاس. Хьаихад кхалсага, وانقطع الدم, цӀий сецад. Дац, гӀалиб дар вай 40 дар. ثم عاد, юха доладеннад цӀий, قبل 15 يوما, 15 ди далалехь. ТӀаккха фу оал вай цох, ер хьайз да оал. ذكره في شرح المهذب чу хьоахадаьд Нававийчо. ТӀаккха юха доладелча. ХӀаъ. 60 сутка яьнна яле, 60 сутка яьнна яц, нифас яхача тусаш ма хулий из. Нифас дӀахаьда дац цу хана, оал цо. ولا حد, доазув дац, لأكثره أي أكثر الطهر. ХӀана аьлча укхаза кхаччалца мара кхы тӀухӀар хилац яхаш дола вопрос да мичад, цкъа хьайза хьа а дина кхы вӀалла ца а доагӀаш хила йиш ма йий кхалсаг. وغالبه, дукхагӀа долаш дола кхалнаха хулаш дар-м بقية الشهر, йихи буса бутт хул-кх. بعد غالب الحيض дӀадаьлча, нагахь ялх ди хиннадале, 24 ди, 23 ди хул, ворхӀ ди хиннадале, 23 ди, 22 ди хул. ويحرم به أي بالحيض, хьайз хьадарца, хьайз бахьан долаш хьарам да, ما حرم بالجنابة, лувчар ӀотӀадожарца хьарам мел долаш дола хӀама. من الصلاة, ламаз дар а, وغيرها, Къуръана кулг тохар а, Къуръан дешар а, маьждиге чувалар а, тӀаваф дар а, уж хӀамаш. Кхы وعبور المسجد, маьждиге дӀачувалар хьарам да. Маьждиге гӀолла чакхвалар хьарам да кхалсага, إن خافت تلويثه, маьждиг бӀехдар кхерам болаш моттиг яле, بالمثلثة بالدم, цӀий тӀадам Ӏобаха, لغلبة, цӀий хьасовдаьнна дале а, أو عدم إحكامها الشد, дикка из дӀачӀоагӀдаь ца хилара дале а. فإن أمنت, цох из тешаме яле-м бӀехдергдоацилга, جاز لها العبور, маьждиге гӀолла чакхъяьнна дӀаяха йиш я цун, كالجنب, жунуб ваха йиш йолча тайпара. والصوم, марха кхабар хьарам да. ويجب قضاؤه, марха юхакхаба декхарий, بخلاف الصلاة, ламаз юхаде дезац цо, فلا يجب قضاؤه, декхараш юхадар парз дац, хӀана аьлча, للمشقة فيه, хало дукха хул ламазагахь, بكثرتها, уж де дезаш дола ламазаш дукха хиларца. ТӀаккха والمشقة تجلب التيسير яха къаӀида йоах. وما بين سرتها وركبتها, гонагара юкъага кхаччалца фусам-нанах дӀахьокхавалар хьарам да. أي مباشرته, вижар гӀаттар хилар, بوطء дале а, أو غيره, е кхыча хӀаманца цунна дӀахьокхавалар дале а, пардо тӀа йоацаш. وقيل, йоах, لا يحرم غير الوطء, вижар гӀаттар мара хьарам дац, йихи деза белхаш хьарам дац цигача, йоах. واختاره المصنف, мусаннифо ер жоп ражихь даьд. Просто дӀахьокхадалар ворхӀ, хьарам да хьона, йоах цо. Без проблем. في التحقيق وغيره. Из ший ватӀа де лаьрхӀа веце, ший йолхьангаш долаш баӀдец. Да ма дарий из. ТӀаккха чӀоагӀа лораволаш хилча хала ма дий. ТӀаккха ер Нававечо хьахаржа шоллагӀа жоп, алхьамдулиллахӀ. Тахькъикъа чу кхыдолча жайнашка ер ражихь даьд имам Нававечо. ХӀана аьлча, «اصنعوا كل شيء إلا النكاح» яхаш долаш да хьадис дий. Вижар гӀаттагара дӀа мел иккха хӀама хьаьнал да шоана яхаш долаш да. Из къамаьл цун кертегӀа дар, захире цун хьалуш долаш да маӀан, вижар гӀаттар мара дац аьннад цо. وسيأتي, тӀехьа ӀодоагӀа, في كتاب الطلاق дувцача метте, حرمته, сесаг йитар хьарам да, في حيض. Да, тулжагӀа дар-м хьарам хилар да. Нагахь санна ер кхы юкъара баьккха, ер муӀтамад да аьнна тӀехьа ӀобоагӀачар сона дайна дац. Значит, укхунна тӀа, Тухьфат тӀа укхунца дӀавахав. واختاره المصنف في التحقيق, яхар. Нававечун ихтияраташ иногда как ший жоп ма хулий. أي واختاره دليلا хул хьа, لا مذهبا. ШафиӀий мазхӀабагахь мухтар дар-м ер да, но как далил хьажача-м ер тулжагӀа да йоах, аз мара йоахац цо. А как ШафиӀий мазхӀаб тулжагӀа ер да йоах цо. Накълан ер муӀтамад да, но далилан-м ер да. Цудухьа 25 ихтияраташ да хьа Нававечун отдельно. ШафиӀий мазхӀаба касаться деш доацаш. في حيض ممسوسة. Да, вижар гӀаттар хинна долаш да. Цул тӀехьагӀа доагӀаш долаш да хьайзагахь хьарам да, لتضررها, цун зе хуландаь, بطول المدة, ха яьхло цун, عدة, ха яьхло. ХӀана аьлча, فإن زمان الحيض, е хьайз долаш цо йоаккхаш йола ха, لا يحسب من العدة, Ӏиддатах лоархӀаш яц. فإن كانت حاملا, из пхьор яле-м, لم يحرم طلاقها, хьарам дац. Хьайз доагӀе а, ца доагӀе а. ХӀана, لأن عدتها إنما تنقضي بوضع الحمل, бер Ӏодарца да цун дар. БерагӀа йоацача кхалсага хьайз долча хана йитар хьарам да. Е хьайз деце, цу тӀухӀарагахь вижар гӀаттар цун хинна дале а хьарам да. ХӀаьта юталу из, бой тӀа? Юталу. Юталу, ну, къа хул-кх. فإذا انقطع الحيض, хьайз дӀа ма хаьддингехьа, لم يحل قبل الغسل. Лувчале хьанал ши хӀама мара дац. مما حرم. Ала бира йий хьона ца ховш хилча, тӀаккха хьарам хургдий цунна саг йита? Да, укхун. Да, бира хила тарлуш йола заман хьарам да аьнна доагӀарий цига? ДоагӀар. Цудухьа да, тӀухьаргахьа вижар гӀаттар хинна йолаш йола тӀухьар дар-кх из. Цул тӀехьагӀа цун хьайз Ӏоденачул тӀехьагӀа, бер дӀалоттаденна доацарг хӀама ховрий цун. ТӀаккха цу тӀухьаргахьа хьарам хулар цун. ТӀаккха да, захӀир долаш дола хьал укхун из берах йийца а ховш юташ ма валий, хьукам хьарам доларг ма дий. Хьажа ма еза всё-таки. ЗахӀири дар теркал дергда вай или нафсул амр теркал дергда вай яхаш ши оагӀув хулар-кх цу моча моттигашка. غير الصوم والطلاق, из ши хӀама мара хьанал дац. Марха нигат де йиш я, сесаг йита йиш я. فيحلان, из шиъ хьанал да, لانتفاء مانع الأول, савма маниӀ дӀаялар. والمعنى الذي حرم له الثاني, шоллагӀчар дар хьарам даь маӀан дӀадаьлар. Ӏиддат дӀахалун да аьнна. Укх метташка йола Ӏиддат дӀадала ма лой. ولفظة الطلاق яхаш долаш дола дош дий, زادها على المحررة, Ӏотехадар цо мухьаррара чу, فإذا انقطع لم يحل قبل الغسل غير الصوم аьнна мара латтацар. وقال النووي, йоах: إنها زيادة حسنة, из Ӏотохар дика да, кхы обязательно деце а. Значит, обязательно ца хилар, из хьарам да яхачарна юкъе хьоахадаь дацар РафиӀийчо. والاستحاضة, истихьазат яхар тӀаккха. وهي أن يجاوز الدم, из хьайза Ӏоухаш дола цӀий дӀадаьхкадалар да. أثر الحيض, хьайз замал дӀатӀехьадалар да из. أكثر дий из? ХӀаъ. ويستمر, дӀаухаш да из цӀий соца а соцаш. ويستمر حدث, даим долаш дола хьадас соца. Хул мукъа хулий хьона уж, мустахьазат? Де, хила йиш йолаш ба-кх уж. Аз хьанах, цӀий постоянно Ӏоухе, давление Ӏоежа лергьяц. А цун касаться деш дола цӀий мичад цун из? Е цун, вай ший лелаш долаш дола цу давленца касаться деш дола цӀий, из цӀий мичад цун? Ну, са маз боч. كالسلس, حدث دائم хул цун тӀаккха даиман. Ай саласил бовла сен да из, وهو أن لا ينقطع, из бовла дӀахедаш ца хиларах оалар-кх цунах из. فلا تمنع الصوم والاستحاضة، فلا تمنع الصوم والصلاة, марха кхаба йиш я цун, ламаз де а деза цо. للضرورة, кхы де хӀама доацандаь, шин хӀаман маниӀ яц. ТӀаккха فتغسل المستحاضة فرجها, хӀара ламаз мел деча хана ший Ӏоврат дила а дила, وتعصبه, пахашка дӀа а йилла, дикка وجوبا، بأن تشده بعد حشوه مثلا بخرقة, эггара хьалха бомбе хӀама хьатӀаоттаяь цу тӀа, хий кхерзачул тӀехьагӀа, эзза цу тӀа пахашка хьатӀа а йилла, مشقوقة الطرفين, дехьа-сехьа дӀа-хьа ара йоаллаш йола. تخرج أحدهما إلى بطنها, чу йолча оагӀорахьа цхьа тӀерге, والآخر إلى صلبها йолаш, وتربطهما, юха дӀаяхкаргья цо из, بخرقة, цхьаькха тӀехкарах, تشدها على وسطها, юкъера, кати-кати. ХӀанз иштта шоай заман чухь лаьтта йолаш йола процесс я-кх укх ювцаш йола, иштта дар мишта да. وإن تأذت بالشد, хӀанз из моттиг цо йича чӀоагӀа цунна зе хулаш цхьа моттиг яле, تركته, ца деш Ӏе йиш я цун. وإن كان الدم قليلا, цӀий дукха дац, يندفع بالحشو, дӀа пхашка бомбе хьатӀаотташ соц, فلا حاجة للشد, цул тӀехьа тӀехкар хӀама дехка дезац цо. وإن كانت صائمة, марха долаш яле-м, تركت الحشو نهارا, дийнахьа из бомбе хӀама отта йиш яц цу чу, марха дохац цун. واقتصرت على الشد فيه, тӀехьенахьа пхашка тӀаилла Ӏергья из. ТӀаккха из болх а баь, وتتوضأ, ламаз эцаргда цо. Марха дохац цун, дохий да? ДогӀа да цу чу моттиг хилча. وتتوضأ وقت الصلاة, ламаз ха хиннача хана дергда цо ламаз. كالمتيمم, таяммам деш волчо деш санна. وتبادر بها, чехка ламаз хьа а дергда цо, تقليلا للحدث, из болх санна ба цо чехка даь, из хьадасаш кӀезига хургдолаш. فلو أخرت, цо из ламаз дӀатӀехьатотте ца а деш, لمصلحة الصلاة, ламаза маслахьат белха, масала, كستر, барзкъаш тӀадувхаш яллай, е وانتظار جماعة, е жамаӀатага хьежаш да ягӀай, لم يضر, из-м новкъа дац. وإلا, цу жамаӀата белха а доацаш, ламаза белха а доацаш, кхыча гӀулакха тӀехьатеттад-кх цо ламаз ийцачул тӀехьагӀа, فيضر على الصحيح, тӀаккха из новкъа да, юхае еза цо из процесс тӀаккха. والثاني لا يضر, новкъа дац из, йоах, كالمتيمم, цкъа таяммам хьадича, парз ламаз даллалца из гайнав аьнна, таьма дохаш хӀама дацар, ер иштта ма дий тӀаккха, оал из. ويجب الوضوء, ламаз ийде парз да, لكل فرض, хӀара парз ламаз хьа мел деча хана. كالمتيمم, таьма деш волчо, из таьма юхадар парз долаш санна, хӀана аьлча لبقاء الحدث, хьадас дӀадаьнна дац цунна, истибахьат мара хиннадац цунна. وكذا تجديد العصابة في الأصح, из пахаш кердаяхар, заново Ӏоврат дилла пахаш кердаяхар, из процесс а хӀара парз ламаза кердаяха еза. وإن لم تزل عن موضعها, из меттара яьнна хинна еце а. ولا ظهر الدم جوانبها, дехьа-сехьа цига цӀий хьагуш даьнна хинна деце а, قياسا على تجديد الوضوء, ламаз кердадаха дезаш дий да, ер а кердаяха еза аьнна, цунна дӀатара яьд из. والثاني йоах: لا يجب تجديدها, пахашка-м кердаяха езац, إلا إذا زالت عن موضعها, из меттара яьнна еце. Мишта меттара яьлар аьлча, زوالا له وقع, цхьа явно меттара яьнна еце, أو ظهر الدم بجوانبها, е дехьа-сехьа цӀий хьагуш даьнна моттиг еце. وحيث قيل بتجديدها, из пахаш кердаяккха еза вай мел аьннача метте, فتجدد ما يتعلق به, цунца хотта мел денна хӀама кердадаха дезаш хул хьона из, йоах укхо, من غسل الفرج, Ӏоврат далари, وإبدال القطنة التي بفمه, из бомби юха цӀаькхаза керда цӀена бомби хувцари, иштта уж белхаш. ولو انقطع دمها بعد الوضوء, ламаз ийца ма яьллинге сацар-кх цӀий. ولم تعتد انقطاعه, из цӀий дӀахадаш Ӏадат долаш яцар из, وعوده, дӀахадаш хьадолалуш Ӏадат долаш яцар. أو اعتادت ذلك, из Ӏадат долаш яр. ووسع زمن الانقطاع, из цӀий дӀахаьда ха тоъаш хулар цунна, بحسب العادة, укхун Ӏадатага хьежача, وضوءا, ламаз ийца, والصلاة, ламаз хьадалла, بأقل ما يمكن, эггара кӀезигагӀа цун аьттув болча хьисапе. Цу шин хьала тӀехьа وجب الوضوء, ламаз эца парз да цунна. СеннахӀ аьлча, أما في الحالة الأولى, хьалхарча хьала тӀехьа хӀанз аьлча, فلاحتمال الشفاء, йирза хила тарлу ер, тарлу. والأصل عدم عود الدم, цӀий юхадоагӀаргдоацаш хилар аслу да. وأما في الثانية, шоллагӀа хьала тӀехьа, е ший Ӏадат долаш яр. ХӀаа. فلإمكان أداء العبادة من غير مقارنة حدث. Хьадас доацаш дизза Ӏибадат дӀадала аьттув бар укхун. ТӀаккха فلو عاد الدم قبل إمكان الوضوء والصلاة. Из ламаз ийца, ламаз хьадаллалехь, из хьадала аьттув боацаш йола хана цӀий юхадоладеннад في الحالتين, шаккхе хьала тӀехьа. فوضوؤها, тхьовра укхо ийца хинна долаш дола ламаз باق, долаш да хьона укхун. بحاله, ший хиннача тайпара, تصلي به, цунца ший ламаз хьаде дезаш мара яц. ولو لم يسع زمن الانقطاع عادة الوضوء والصلاة, Ӏадатага дистачул тӀехьагӀа ламаз ийца, ламаз хьадалла яц-кх укхун ха. صلت بوضوئها, тхьовра ше ийцача ламазаца ламаз хьаде мара дезац хьона цо. فلو امتد الزمن, цун зама дӀаяхалой, بحيث يسع ما ذكر, хӀанз Ӏобийца болаш бола болх хьабалла. وقد صلت بوضوئها, тхьовра ше ийцача ламазаца ламаз даьдар укхо, ха яхъенар укхун. تبين بطلان الوضوء والصلاة, цох хьагучадаьлар, тхьовра укхо ийца хинна ламаз дайхадар укхун, хӀана аьлча, юха заново керда ламаз ийца шийна хьадалла цӀий доацаш ха йолаш я, ца эцаш ягӀа яр из. فصل. إذا رأت دما, цӀий бӀаргадайнад кхалсага, لسن الحيض, хьайз да йиш йолаш йола ха яр кхалсага. أقله, эггара кӀезига болаш боарам из хий, цӀий Ӏоихад цун, сутка цӀий ихад укхун. فأكثر, или 15 сутка ихад. ولم يعبر أكثره, 15 суткал дехьа даьнна дац, أي لم يجاوز. Фу оал вай цох? فكله حيض, цун хьа мел ихадалаш дола цӀий дий хьайз да хьона. أسود كان, Ӏаьржа хинна дале а, أو أحمر, цӀе хинна дале а, أو أشقر, баьде бесса хинна дале а, مبتدأة, эггара хьалха дӀайолалуш из хинна яле, цӀий доагӀаш, كانت, أو معتادة, Ӏадат долаш хинна яле а, تغيرت عادتها, укхун Ӏадат хувцаденна дале а, أو لا, хувцаденна деце а. إلا أن يكون عليها بقية طهر, дӀа тӀухӀр чакхдаланзар хинна еце. Масала, كأن رأت ثلاثة أيام دما, кхаь дийнахьа цӀий бӀаргадайна хинна хиннад укхун. ثم 12 نقاء, цул тӀехьагӀа 12 сутка цӀий доацаш ена хиннай ер, уже 15 сутка дӀа ма яьларий. ثم ثلاثة أيام دما, цул тӀехьагӀа кхаь сутка цӀий дайнад укхун. Ер уже 16-гӀа, 17-гӀа, 18-гӀа ма хулий суткаш. ثم انقطع, дӀахаьдад. Фу оал вай? فالثلاثة الأخيرة دم فساد لا حيض оал. Последний кхаь сутка ихар хьайз дац. ذكر ذلك في شرح المهذب чу хьоахадаьд из. 12 ди децаш хул-кх из, хулий да? Хул, хӀана аьлча кхаь сутка хинна, цул тӀехьа 12 ди, хӀа, уже аксарал хьайзе чакхдоалаш йола срок ма ярий из. Яр. И أقل الطهر срок енаяц укх юкъе. Укх юкъе 15 сутка ена, потом доладенна даларе-м керда хьайз ала йиш ма хуларий цу метташка. دم فساد яхар как, просто талха цӀий, хьайз дац из. То есть ламаз де деза? Обязательно ламаз де деза цо, просто нажас арадалар ламаз довхар мара хилац, цун лувчар Ӏотташ дац цо. والصفرة ӀажагӀа боссе, والكدرة цхьа мора хьисапе боссе, كل منهما حيض да хьона في الأصح. Ражихь долча жоп тӀехьа, акхарех хьайз алац яхаш жопаш доах, но кертера дар хьайз да из. Мутлакъан. Мутлакъан аьлча дӀайолалуш яле, Ӏадат долаш яле, Ӏадат хувцаденна дале, деце, хӀана аьлча любое время Ӏадат хувцадала йиш я кхалсаг. لأنه الأصل дар из хьайз хилар да. فيما تراه المرأة في زمن الإمكان, хьайз хьада тарлуш йолча заман чухь, цу хана цу кхалсага хьадоагӀаш мел долаш дола цӀий, из цӀий хьайз да аьнна Ӏад хьо вай эггара хьалха. والثاني йоах, ла, дац из, йоах, хьайз. لأنه ليس على لون الدم المعتاد, хьайзи Ӏадате хьаухаш бола бос бацар цун. إلا في أيام العادة, ший Ӏадат долаш дола деношка иштта цу тайпара цун ца хуле. فهو فيها حيض اتفاقا, да тӀаккха иштта цу тайпара Ӏадат долаш йола кхалсага из нийсделча-м хьайз хул. وقيل йоах, يشترط في كونها حيضا في غيرها, из Ӏадат доацаш дола деношка цу тайпара суфрати, кудрати дар доагӀаш хуле, تقدم دم قوي, кӀеззига цул чӀоагӀа долаш дола цӀий. Масала, Ӏаьржа бос бар, ӀажагӀа бос болчул чӀоагӀа лархӀ. КӀеззига Ӏаьржа бос, кӀеззига цӀе бос болаш дола цкъа цӀий иха хинна хила деза цун, е ӀажагӀа бос, е мора бос болабалале. من سواد أو حمرة عليه. وقيل йоах, وتأخره عنه, цул тӀехьагӀа аха деза. Цу шинне юкъе нийслой мара хилац цох хьайз ала вола. Ераш деррига заӀиф къамаьлаш да, моллагӀа тайпа дале а хьайз да из. وعلى هذين, укх шин къовла тӀа вай дегӀача-м, يكفي أي قدر من القوي, цхьа кӀеззига боарам беча тоъаш хул. وقيل йоах, لا بد من يوم وليلة, денни бусси аха деза из, йоах. Денни бусси аха деза, йоах. هذا ما في الروضة وأصلها. ХӀанз вай Ӏодийцар, йоах, Махьаллечо, имам Нававечо Ровзата чу, РафиӀечо Аслу Ровзата чу хьадийца къамаьл дар. Ну, وفي شرح المهذب чу йоах Нававечо: لا فرق في جريان الخلاف بين المبتدأة والمعتادة. Цу шиннега цхьатарра латт из хилаф, аьннадар цо. وحكاية وجه, цхьа кхош бийцабар цо, في الواقع في أيام العادة, Ӏадат долаш дола деношка цун нийсденнача цӀийна, باشتراط تقدم دم أسود أو أحمر عليه. Цига цхьа ваджхӀ боах, из къавий долаш дола цӀий цул хьалха хинна хила деза аьнна. معترضا بذلك على الرافعي وغيره, царна иӀтираз долаш аьннадар цо, في نفيهم الخلاف فيه, цар хилаф яц цунгахьа аьнна хиннад, я шоана укхунгахьа хилаф аьнна, из а болх баьбар цо Шархь ал-МухӀаззаб чу, йоах цо. فإن عبره عبر الدم أكثر الحيض جاوزه. 15 денал дӀа тӀехьадаьннад-кх. فإن كانت، أي من عبر دمها أكثر الحيض وهي المستحاضة, оал-кх вай цох тӀаккха уже, مبتدأة, никъ эггара хьалха цӀий дӀадолалуш йола кхалсаг хинна хиннай из, 15 суткал дукха ихад. أي أول ما ابتدأها دمه. مميزة, хьакъоастаде ховш я хьайз малагӀа да, хьайз малагӀа дац. Мишта? بأن ترى قويا, цкъа кӀезига чӀоагӀа дола цӀий ихад укхун, Ӏаьржа дар эггара чӀоагӀа да аьннадар вай, шоллагӀа цул тӀехьагӀа цӀе дар да аьннадар вай, тӀаккха суфрат дар вай, тӀаккха кудрат дар вай. Каждый дар Ӏа шоллагӀчунга диллачул тӀехьагӀа قوي хул. قويا وضعيفا ихад بشروطهما الآتية, тӀехьа ӀодоагӀаш. Масала, كالأسود والأحمر. Несколько дней أسود ихад, потом أحمر ихад. ТӀаккха فهو, أحمر дар, ضعيف да بالنسبة إلى الأسود, асвадага диллача. قوي да بالنسبة إلى الأشقر диллача. والأشقر дар أقوى, чӀоагӀа да من الأصفر долчул, ومن الأكدر долчул. إذا جعلا حيضا, ераш вай хьайз да эттача. أو ما له رائحة كريهة, во хьаж йоагӀар أقوى, чӀоагӀа да مما لا رائحة له, хьаж ца йоагӀачул. والثخين, кхоттанар أقوى, чӀоагӀа да من الرقيق, дитачул. فالمنتن, во хьаж йоагӀаш, أو الثخين, доттанар, من الأسودين, Ӏаьржа цӀечох, масала, أقواهما, эггара чӀоагӀа да, أو المنتن الثخين, во хьаж йоагӀаш доттанар, منهما أقوى من المنتن أو الثخين да. Ер яхилга да хьона из قوي дар, йоах. Значит, ер ух цун, ер ух. Из укхаза мумаййизат яр, хӀа. 15 денал из тӀехьа йоалае, 15 денал тӀехьа йоалае. Мустахьазат яр из. ТӀаккха мустахьазат шин тайпара хулар вай. Мумаййиза хьайз малагӀа да ховш хулар, мутахьаййира хьайз малагӀа да ца ховш яр. ХӀанз мумаййиза яр мишта хургья укхун тамйиз, йоах укхо. Тамйиз хургда укхун, къавий долаш дола цӀий ухаш цун, даӀиф долаш дола цӀий ухаш цун. Значит, къавий дар хьайз да, а хьайз долча хана ламаз де мишта деза укхо, марха кхаба мишта деза, процесс дӀа ма йоалий цун. А хьайз доацача хана каждый ламаза вож процесс е езар цо. فالضعيف истихьазат хул тӀаккха. والقوي хьайзун хул тӀаккха, 15 сутка тӀехьа ца доале. إن لم ينقص عن أقله, суткал кӀезигагӀа ца хуле, ولا عبر أكثره, 15 суткал дехьа а ца доале. ولا نقص الضعيف عن أقل الطهر, даӀиф дар 15 суткал кӀезигагӀа ца хуле. Е процесс хуле, уже мумаййизат хул ер тӀаккха. Ер хьайз да, ер истихьазат да ала йиш хул цун. بأن يكون 15 يوما متصلة долаш даӀиф дар хьаихад цун. فأكثر. تقدم القوي عليه, къавий дар хьалхагӀа ухе а, أو تأخر, тӀехьагӀа ухе а, أو توسط, юкъе чу утте а, барс дац. Масала, كأن رأت خمسة أيام أسود, пхе дийнахьа Ӏаьржа ихад, ثم أطبق الأحمر إلى آخر الشهر, йихи йиса йолча 25 дней цӀедар ихад. أو 15 يوما أحمر, 15 дийнахьа ахьмар ихад, ثم 15 أسود, 15 дийнахьа асвад ихад. أو خمسة أحمر ثم خمسة أسود ثم باقي شهر أحمر ихад. Вот иштта. Но بخلاف ما لو رأت يوما أسود, цхьан дийнахьа Ӏаьржа, ويومين أحمر, шин дийнахьа цӀе ухаш, иштта ихад, وهكذا إلى آخر الشهر, тӀаккха-м мумаййизат хилац из, لعدم اتصال 15 من الضعيف хоттаденна дац. Цох فهي فاقدة شرط التمييز оал, хьайз малагӀдар да, истихьазат малагӀдар да къоастаде хацар укхал сага оал тӀаккха. وسيأتي حكمها, цун хьукам тӀехьа доагӀа. وفي وجه في الصورة الثالثة أن خمسة الأحمر مع خمسة الأسود حيض да аьнна цхьа ваджхӀ боагӀа, даӀиф бале а. أو مبتدأتان, эггара хьалха хьайз дӀадолалуш я. لا مميزتان, тамйиз де ховш яц, хьайз малагӀа да, истихьазат малагӀдар да къоастам хац укхун. Мишта? بأن رأته بصفة, цкъа цхьан тайпара ух. أو بصفتين, масала, кхы цхьан шин тайпара ихад. لكن فقدت شرط تمييز من شروطه السابقة, хьалха Ӏадийца къавийюн дар, даӀифун дар къоастаде вариант йолаш яц. فالأظهر, тӀаккха фу ду вай цун? أن حيضها يوم وليلة, каждый сутка, бетта цхьа сутка хьайз я укхун оал вай. Всё. Йихи йиса йолча, وطهرها 29 بقية الشهر, 29 сутка истихьазат хул цун. والثاني йоах, تحيز غالب الحيض, дукхагӀа болча кхалнаха ухаш дола хьайз оттадергда вай цун йоах. ستة أو سبعة оттадергда вай йоах. وقيل йоах, تتخير بينهما, лоӀам ба цун йоах, сутка Ӏе йиш я из, ялх сутка ала йиш я цун. والأصح, ражихь дар малагӀа да тӀаккха? النظر إلى عادة النساء, укхун коара кхалнаьха Ӏадат мишта дар. إن كانت ستة, ялх дийнахьа из ухаш хуле, فستة, ялх ди аргда, أو سبعة, ворхӀ дийнахьа ухаш хуле, فسبعة, ворхӀ ди аргда, وبقية الشهر طهرها хул. Ер Ӏадата Ӏад хьоадда яхача дегӀашта, а ражихь дар-м дий, бийса мара дац. والعبرة بنساء عشيرتها, укхун тайпан кхалнах ба, من الأبوين, даьх-наьнах хьабаьнна йижарий а, цул тӀехьагӀа даь йижарий а, уж. وقيل йоах, بنساء عصبتها йоах, укхун нанас даьна баь йижарий бац йоах, Ӏасабат уж даь-веший мехкарий, даь-даь-веший мехкарий а кхар латташ да. ХӀана аьлча, قيل йоах, بنساء بلدها وناحيتها йоах. Цу республикера, Ингушети аьнна дий, гӀалгӀай кхалнах ба, Чечня аьнна дий, нохчий кхалнах ба. Иштта. كذا في الروضة, каос лаьцача иштта доагӀа. ومعنى من الأبوين яхар بقرينة الثاني المعتبر في مهر المثل. مهر المثل къоастадеча метташка дувцаш дар да, ما في الكفاية чу Ибн РифӀата аьннар: أنه لا فرق بين الأقارب من الأب أو الأم. Именно нанас даьна ваь яха маӀан дац цо, даьна баь, нанас баь, нанас даьна баь яхилга да из. Ер дӀайолалуш хулийта. أو معتادة, ший эггара хьалха Ӏадат долча хана йиккхал кхалсаг. Ший пхе дийнахьа или ялх дийнахьа или 20 дийнахьа или 15 дийнахьа хьайз ухаш хиннай. Цул тӀехьа истихьазат хиннад цун. بأن سبق لها حيض وطهر, хан хиннад цун цкъа. وهي غير مميزة, къоастаде ховш яц. ТӀаккха фу дергда цо? فترد إليهما. Цу ший Ӏадата Ӏотхьоргда цо из. قدرا ووقتا. Мишта ба, إن كانت حافظة لذلك. ХӀа, каждый бетта кхоалагӀа ди дӀадоладелча хана хьайза хьадоладале, бархӀ дийнахьа хьайза ухаш яр-кх ер. Каждый бетта кхоалагӀа дийнахьа, бархӀ дийнахьа хьайза да аьнна оал вай укхун. وتثبت العادة المرتبة على ما ذكر بمرة. Цкъа из цунна хьадена дале, Ӏадат тоъаш да цун, في الأصح. ХӀана, муӀтадат хьанна духьал яр вай? في مقابلة الابتداء, эггара хьалха цӀий доагӀа яхачун духьал яр вай, шоллагӀа цӀий доагӀаш аьннадар вай цох цу дешка, хӀа? Значит, первый цкъа цӀий Ӏохиннар уже Ӏадат долаш да цун тӀаккха. والثاني йоах, بمرتين, Ӏадат шозза хила деза йоах. لأنها من العود яхачох да, юхаденадар яха маӀан да цун йоах. Цудухьа فمن حاضت خمسة في شهر, цхьан бетта пхизза хиннад, ثم ستة في آخر, шоллагӀа бетта ялхаза ди, ялх дийнахьа денад. ثم استحيضت, уже кхоалагӀа бетта цӀий дӀахаьда дац. ХӀанз малагӀа хургда укхун Ӏадат? ردت إلى الخمسة على الثانية яхачох пхи ди мара дац укхун Ӏадат. ХӀана аьлча لتكررها, шин бетта хиннадар пхи ди йоах. وإلى الستة على الراجح дар ялх ди да. ХӀана аьлча последний укхун денар ялх ди дар, Ӏадат любое время хувцалуш дар, последний укхун хинна Ӏадат цовцаргда вай йоах. ومن حاضت خمسة, пхе дийнахьа хьайза ихад, ثم استحيضت, цул тӀехьагӀа сразу цӀий дӀахаьда дац, ردت إليها على الأول, аввал тӀехьагӀа пхи ди да укхун хьайза оал, وهي كمبتدأة санна я хьона йоах على الثاني тӀехьагӀа. ذكره, ер болх Ӏобийцаб الشيخ Нававечо في المهذب чу, في Абу Исхьакъ Ширазечо Мухӏаззаб чу. ويحكم للمعتادة, Ӏадат долаш шозлагӀа шийна хьайза доагӀаш хиннай из, но المميزة, мумаййиза, ер мустахьазат йолча хана قوي дар малагӀа дар да, ضعيف малагӀа дар да къоастабе ховш я-кх. Ер بالتمييز, ер ший тамйиза ӀотӀайоагӀаргья, لا Ӏадата йоагӀаргьяц. المخالفة له في الأصح, нагахьа санна тамйиз Ӏадата духьал хилча. Сенна? لأنه тамйиз أقوى منها, Ӏадатал чӀоагӀагӀа да, بظهوره, ер явно гучахьа латташ дола сурт да. والثاني يحكم بالعادة, йоах, Ӏадатаца бергба йоах болх. فلو كانت عادتها خمسة من أول الشهر, хӀара бетта хьалхара пхи ди цӀий хиннад укхун, وبقيته طهر хиннад, فرأت 10 أسود من أول الشهر, бутт дӀаболалуча хана 10 дийнахьа Ӏаьржа долаш цӀий ихад, وبقيته أحمر, вож 20 дийнахьа цӀий ихад. Фу ду вай? حكم بأن حيضها العشرة الأول, 10 ди хиннад укхун хьайза оал вай. والخمسة мара, الأولى мара дац, من على الثاني, والباقي عليهما طهر да йоах. أو كانت متحيرة, хац укхун, Ӏадат дагадоагӀац укхун, тамйиз дац укхун, بأن نسيت عادتها, Ӏадат дицденнад, قدرا, масса сутка ухар хац, ووقتا, малагӀча дийнахьа дӀадолалур дагадоагӀац. ولا تمييز, тамйиз дац укхун. ففي قول, цхьан къовлагахьа, كمبتدأة, эггара хьалха хьайза дӀадолалуш йола кхалсага долаш дола хьукам да укхун, غير مميزة, къоастабе ховш йоацаш йола, тӀаккха, значит, цун фу ду? فتحيض يوما وليلة, дии бийсеи хьайза дар укхун, وطهرها بقية الشهور, йихи буса бутт тӀухӀур дар укхун, على الأظهر السابق. والمشهور, ражихь долаш дола жоп, وجوب الاحتياط, цун-м лораяла декхар да. وليست كالمبتدأة, яц из, цун-м е сутка хьайза я аьнна цхьаккха оттац, каждый ер цхьатарра я цун уже. ХӀана аьлча لاحتمال كل زمن يمر عليها للحيض والطهر, каждый сутка цун хьайза, тӀухӀур хила тарлу. Ер ражихь да вай. Из чакхдаьлар. ТӀаккха فيحرم الوطء, вижар гӀаттар хьарам да хьайз долча хана кхалсага. ومس المصحف, Къуръанах дӀахьокхаялар хьарам да. والقراءة, Къуръан дешар хьарам да. مستحاضة في غير الصلاة, ламаз деш ца йоаллача хана. Ламазгахьа Фатихьат деша ма дезий укхо. ХӀана аьлча لاحتمال الحيض, хьайз хила тарлу из. وتصلي الفرائض أبدا, даим парзаш де деза цо, لاحتمال الطهر, хӀана аьлча тӀухӀур хила тарлу цун каждый чунгахьа. وكذا النفل, нафл де йиш я цун في الأصح, хӀана, اهتماما به, суннат ламазаш терко тӀаэхтай шариӀато. والثاني يقول, йоах, لا ضرورة إليه, суннат ламазаш де дезаш зарурат яц, суннат ламазашта ма хьайз да яха да вай укхун. وتغتسل لكل فرض, хӀара парз ламаза лувча еза укхун. بعد دخول وقته, ха хьатӀа ма кхаьччинге. ХӀана? لاحتمال انقطاع الدم حينئذ, хӀана цӀий хьайз дӀахаьдад яхаш ихтимал йолаш я. قال في شرح المهذب чу, عن الأصحاب, Жавхари аьнна: فإن علمت وقت انقطاعه, из дӀахадаш йола хӀама дагайоагӀар цунна. كعند الغروب, малх чубузача хана дӀахадаш яр из. لزمها الغسل كل يوم عقب الغروب, каждый дийнахьа маьркӀажа ламаз деш лувча еза цунна. وتصلي به المغرب, маьркӀажа ламаз хьаду цо, وتتوضأ لباقي الصلوات, вокх диъ ламаза ламаз ийцача йисте йоал из. ХӀана аьлча لاحتمال الانقطاع عند الغروب دون ما سواه. ХӀана аьлча из маьркӀажа ламаз ха хулача хана дӀахаьда дий хьо яха ихтималаш я цунна постоянно. وتصوم رمضان, мархий бутт кхаба беза цо бизза. ХӀана аьлча لاحتمال أن تكون طاهرة جميعه, берригаш мархий бетта хьайз доацаш хинна хила тарлу. ثم شهرين كاملين. ثم شهرا. Хила деза укх законах. Иштта латташ. شهرين яздаьд укхо. Харцахьа да. ثم شهرا, цхьаькха бутт кхаба беза укхо. Мархий бутти, цхьаькха бутти. كاملين хиннача хьала, 30 долаш хинна бале мархий бутт, ер 30 долаш. بأن تكون رمضان 30 а болаш, وتأتي بعده ب30 يوما متوالية кхоаб цо. ТӀаккха فيحصل لها من كل منهما 14 يوما, Рамадан беттах 14 кхаьба хул ер, укх беттах 14 кхаьба хул ер. Ши ди да из укхунна тӀаккха кхаба дезаш. ХӀана аьлча لاحتمال أن تحيض فيهما أكثر, хьайз дена хила тарлу. ويطرأ الدم, цӀий дӀадоладенна хила тарлу في يوم, дийнахьа. Цунах 16 ди дӀадоал укхун. وينقطع, дӀадаьнна хила тарлу في آخر, цхьаькха дийнахьа. فتفسد 16 يوما من كل منهما, хӀара бетта 16 ди лоархӀаш хилац. فإن كان رمضان ناقصا, мархий бутт 29 ди мара хинна беце-м, حصل لها منه 13 يوما, 13 ди мара хилац. ثم تصوم, кхаба деза цо من 18 يوما, 18 ди хьа а лаьца, ثلاثة أولها, хьалхара кхоъ, وثلاثة آخرها, тӀехьара кхоъ, уж кхаба деза цо. Первый, второй, третий, 15-й, 16-й, 17-й, 18-й. Уж денош кхаба деза цо. Ши ди цхьаькха хьадар духьа. ТӀаккха فيحصل اليومان الباقيان, вож ши ди хьахул цунна. ХӀана? لأن الحيض إن طرأ في اليوم الأول, хьалхарча дийнахьа цунна дӀадоладенна дале, من صومها، فغايتها أن ينقطع في 16, 16 дийнахьа чакхдала ма дезий, тӀаккха 17-гӀа, 18-гӀа кхаьба хул ер. فيصح لها اليومان الأخيران. وإن طرأ في اليوم الثاني, шоллагӀа дийнахьа дӀадоладенна дале, صح لها الأول والأخير, хьалхара дари, 18-гӀа дари нийса хул цунна. أو في الثالث, кхоалагӀа дийнахьа дӀадоладенна дале, صح لها الأولان, хьалхара шиъ хул цунна. أو في 16, 16-гӀа дийнахьа хинна дӀаяхе, صح لها الثاني, хьалхара дари, الثالث, الثاني والثالث, шоллагӀа, кхоалагӀа хул цунна. أو في 17, 17-гӀча дийнахьа дӀадоладенна дале, صح 16 والثالث, кхоалагӀа ди, 16-гӀа нийса хила хул цунна. أو في 18, 18-гӀа дийнахьа дӀадоладенна хуле, صح 16 و17, нийса хул цунна. Е болх бу из. Цу шин беттагӀа диса а долаш да, кхо ди кхоабаш бар. ХӀаъ. То есть ши ди хьатӀакхоадаш бар. Ши ди хьатӀакхабар да хьо. Ши бутти ялх ди кхаба дезаш хул цо. ويمكن قضاء يوم بصوم يوم. ХӀанз цхьаькха тайпара процесс я цун, цхьа ди кхоаб цо, ثم الثالث, тӀаккха кхоалагӀа ди кхоаб цо, و17, 18-гӀа кхоаб цо. Цхьа ди кхабаш хана да ер. من اليوم الأول. ХӀана аьлча, لأن الحيض إن طرأ في اليوم الأول, хьалхарча дийнахьа хуле, سلم 17, 17-гӀа дар лоархӀаш хул цун, أو في الثالث, кхоалагӀа дийнахьа хинна дале, سلم الأول, хьалхара дар лоархӀаш хул цун, وإن كان آخر الحيض الأول хинна дале, سلم الثالث, кхоалагӀа дар лоархӀаш хул, أو الثالث, кхоалагӀа ди тӀехьара хинна дале, سلم 17, 17-гӀа дар лоархӀаш хул. وإن حفظت شيئا من عادتها, Ӏадатах цхьа часть дагайоах. دون شيء, шоллагӀа дар дагадоагӀац. Масала, كأن حفظت الوقت, ха дагайоагӀар цунна, мича хана дӀадолалу. دون القدر, масса дийнахьа хулар дагадоагӀац. أو عكس ذلك, масса дийнахьа хул дагадоагӀар, но малагӀча хана дӀадолалу дагадоагӀац. فلليقين من حيض وطهر حكمه, да-кх. Якъин долчун ший хьукам да. КхоалагӀча дийнахьа дӀадолалург ховр цунна, значит, кхоалагӀа суткам хьайз я цунна тӀаккха. Кхаь дийнахьа хулар цунна бетта хӀама, кхаь дийнахьа-м хьайз да укхунна тӀаккха. وهي في المحتمل للحيض والطهر كحائز йолаш санна, малагӀча хӀамашка, في الوطء, вижар гӀаттар хилар хьарам хул цунна. وطاهر санна из тӀаккха في العبادات, Ӏибадаташка марха кхаба деза цо, ламаз де деза цо. وإن احتمل انقطاعا, дӀахаьда хила тарлу-кх яха ихтимал йолча хана, وجب الغسل لكل فرض, хӀара парзал лувча еза цо, ихтията. ويسمى, укханах оал, محتمل الانقطاع, из дӀахеддала тарлучох оал фу, طهرا مشكوكا فيه оал. ТӀухӀар да ер, но шек долаш дола тӀухӀар да. والتي لا يحتمله, ихьтимал доацачох хьайзан хьайз да ер, но مشكوكا فيه, шийгахь шек долаш дола хьайз да оал. والحافظة للوقت, ха дагайоагӀаш яр, كأن تقول, йоах цо, كان حيضي يبتدئ أول الشهر, йоах. Бутт дӀаболалуш дийнахьа хьайз хулар сона. فيوم وليلة منه حيض بيقين, дии бийсеи хаьдда хьайз да, дии бийсеи хаьдда хьайз да. ونصفه الثاني طهر بيقين, тӀехьара пхийттеи хаьдда тӀухӀр да. Аха. Значит, из йихийса йолаш йола 10 сутка мара яц цо из ихьтимал йолаш яр. ТӀаккха وما بين ذلك يحتمل الحيض والطهر والانقطاع, цу кхаь хӀаман мегаш хул из. ТӀаккха цун ихьтият ду цо. والحافظة للقدر, боарам дагабоах, كأن تقول, йоах цо, حيضي خمسة في العشر الأول من الشهر. Хьалхара 10 ди дӀадалалехь пхе дийнахьа сайна хьайз хилар дагадоагӀа сона, йоах. ТӀаккха фу ду вай укхун? Ну, لا أعلم ابتداءها, малагӀча дийнахьа дӀадолалу дагадагӀацар сона. Ну, وأعلم أني في اليوم الأول طاهر, первый дийнахьа ца хиларга дагадоагӀар сона, йоах. ТӀаккха, значит, فالسادس حيض да, بيقين хаьдда. فالأول طهر да, بيقين хаьдда. كالعشرين الأخير, тӀехьара 20 ди тӀухӀр да хаьдда. ТӀаккха всё. ТӀаккха е йихи диса долаш да, бархӀ ди хул уж под вопрос долаш дар. والثاني إلى آخر الخامس محتمل للحيض والطهر да, والسابع إلى آخر العشر محتمل للانقطاع да, айзан да, дӀатеддан тарлу яхаш йола инкъитаӀ да укхун. Цар каждый чун ши-ши оагӀув я. والأظهر, ражихь долаш дола жоп, أن دم الحامل, пхар йолча кхалсага Ӏоухаш дола цӀий, والنقاء, цул тӀехьа цӀена ялари, بين دماء أقل الحيض فأكثر. Эггара кӀезигагӀа долаш дола хьайз доагӀаш дола боарам, эггара дукхагӀа долаш дола хьайз доагӀаш боарам, цу юкъе из процесс хилийкх цун хьайзан. ХӀана аьлча берагӀа йолча хана кхалсага хьайз ах йиш я. أما في الأولى فلأنه بصفة دم الحيض дарий из дар. ومقابله, йоах, فيه يقول هو دم فساد, дац из, йоах, хьайз. ХӀана аьлча إذ الحمل يسد مخرج دم الحيض. ХӀана аьлча цу беро из хьайз хьаарахуш йола моттиг дӀа ма кховрий, йоах, кхалсага. ТӀаккха ражихь дар къовл цо, хӀана фу дар вай, аслу дар, хьайз да йиш йолча кхалсага Ӏоврата чура хьаарадоагӀаш дола цӀий хьайз да. Всё. Керттера дар из да. وسواء على الأول, вай декъаш цхьатарра да хьона, تخلل بين انقطاع الدم والولادة 15 يوما أم أقل, вот из цӀий дӀахадараи бер Ӏодараи юкъе 15 ди хиннадале а, хиннадеце а. وقيل, йоах, في تخلل الأقل, 15 денал кӀезигагӀа юкъе цига ха чуэтта яле-м, ليس بحيض, дац, йоах. وأما الثانية وهي أن ترى وقتا دما, цхьан хана цӀий угу, ووقتا نقاء, цхьан хана цӀий хилац, وهكذا. ولم يجاوز ذلك 15 يوما, 15 денал дехьа дулац цӀийнаш. ولم تنقص الدماء عن أقل الحيض, суткал кӀезигагӀа хилац. Фу оал вай цох? فهي حيض да оал-кх из. والنقاء بينهما, из хьайз да, في الأظهر. تبعا لها, хӀана, из хьайз дӀахаддалца цу юкъе цӀена йолаш цо йоаккхаш йола ха хьайз долаш йола ха ма оалий цох. والثاني يقول, йоах, هو طهر, йоах, في الصوم والصلاة والغسل. Марха кхаба деза цо, ламаз де деза цо, лувча а еза цо. ونحوها دون العدة والطلاق, укх шин хӀамашка дац, йитар хьарам да цунна, Ӏиддат чакхдалац цох. والنقاء بعد آخر الدماء, последний цӀий дӀадаьнначул тӀехьа хьадоагӀаш дола накъаъ-м طهر да قطعا. وإن نقصت الدماء عن أقل الحيض, эггара кӀезигагӀа болча хьайз боарамал кӀезигагӀа хуле-м, فهي دم فساد, талха цӀий да, талха цӀий да. وإن زادت مع النقاء بينها, царна юкъе цӀена а луш, хи дӀа а хадаш, иштта хуле, على 15 يوما فهي دم استحاضة оал цох. Цу чӀоагӀа дукха гӀалат луш да хьона, فيه латта моттиге, فهي хьаде дезаш да хьона. وأقل النفاس, нифасах эггара кӀезигагӀа болаш бола боарам, أي الدم أوله يعقب الولادة. Бер ма динккехь ӀодоагӀаш долаш дола цӀий да-кх из, эггара кӀезигагӀа болаш бола боарам, لحظة, цхьа секунд я, цкъа арадоагӀаш дола цӀий яха маӀан долаш. Цхьаболчар мажжахь оал цох. لحظة алар зама теркалъяь я, мажжат алар фиӀл теркалдаь да. وأكثره, эггара дукхагӀа бола боарам, 60 يوما, 60 ди, 60 бийса да. وغالبه, дукхагӀа болча кхалнаха хулаш дар 40 يوما, 40 ди да, فيما استقرأه الإمام الشافعي, имам ШафиӀийс чу тохкам баь, иштта укх тайпара хулаш бола кхалнах хьагуш баьннаб цо. Эггара дукхагӀдар-м 40 ди мара дац аьнна хиннад Абу Хьанифата. وعبر بدل لحظة ца оалаш في التحقيق яхача жайна чу كالتنبيه санна بالمجة аьннад. مجة яхар كالدفعة яхар да. ТӀаккха مجة яхар цкъа ӀодоагӀа цӀий яхар да, لحظة яхар цкъа цӀий Ӏодалла боарам яхар да. وفي الروضة, Ровзата чу доагӀа كشرح, شرح الكبير санна بأنه لا حد لأقله, эггара кӀезигагӀа долчун доазув дам дац цунна, йоах цар. أي لا يتقدر, боарам оттабац цун. بل, лоацца аьлча, ما وجد منه, цига хьабӀаргадайна цӀий, цох нифас оал-кх вай. وإن قل, мел кӀезига дале, يكون نفاسا хул. ولا يوجد أقل من مجة, маджатал кӀезига хул мича хул хилац. ويعبر عن زمنها, цун замах باللحظة оал. فالمراد من العبارات واحد, укх кхаьнне яхар цхьаъ да. ХӀа, кӀезигагӀчун боарам бац яхар, маджат да яхар, лахьзат да яхар. ويحرم به, нифас хьадарца хьарам да, ما حرم بالحيض, хьайз хьадарца хьарам мел долаш дола хӀама, хӀана, قياسا عليه, хьайза латтар даьд из. ومن ذلك, цох да хьона حرمة الطلاق, сесаг йитар хьарам хилар а, كما صرح به الرافعي في بابه, имам РафиӀийс тӀалакъа чу хьадийцад из, والمصنف هنا, мусаннифо укхаза нифасага хьадийцад из. وعبوره 60 يوما, из 60 дийнахьа, 60 денал дехьа далар, كعبوره الحيض أكثره, дакъа 15 денал хьайз дехьа далар санна хул, кхы истихьазат хилар из тӀаккха. فينظر, цига чу хьожаргва, أمبتدأة في النفاس, эггара хьалха нифас дӀадолалуш яр кхалсаг, أم معتادة, шоллагӀа доагӀар укхун яр, مميزة, къоастаде ховш яр ер, хьайз, нифас малагӀа да дац, أم غير مميزة, яц ер. ويقاس ما تقدم في الحيض, хьайзагахьа вай мел дийцар укхунна хьаоттаду вай. فترد المبتدأة المميزة إلى التمييز, Ӏотугар вай, بشرط أن لا يزيد القوي على 60 يوما, 60 денал дукхагӀа доацача хана, ولا ضبط في الضعيف, долчун доазув дац. وغير المميزة إلى لحظة, цхьа момент мара яцар, في الأظهر, والمعتادة المميزة إلى التمييز, Ӏотугар Ӏадата йигацар, في الأصح, وغير المميزة الحافظة, яллалжара إلى العادة Ӏотугар. وتثبت بمرة بدر, في الأصح, цкъа соцар Ӏадат. والناسية إلى مرد المبتدئة في قول، وتحتاط في الآخر، الأظهر في التحقيق، والله تعالى أعلى وأعلم.